Ayo, tolong aku di ini ya guys. Tapi bilangnya di mana-mana makan dulu ya. Kita mau nyebrang guys. Soalnya nggak boleh ya, nggak makan ya. Iya. Enak banget. Bismillah. Hujan-hujan. Enak di situ ada kakak ya lah. Iya. Dan kacanya kok telur. Ada pakai kaca ya. Ini nasi goreng juga enak guys. Habis manis. Becek, ada ojek. Nah itu perumahannya guys. Kita mau belok kiri. Oh, maaf. Kena bakso. Itu ada jual.